Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kessú hotá loi házir óilam. Beggúne fúinno buli acá gorí. Bangladecór mazé zibá Mog bagi aiyóre faní kélaiyé, yíane añára Ruáingaye thanathani gorón nan honó faida nái. Kiyólla hoilé añára hodún e decór mazé aiccí de báca. Añára e decóttu e decót aiccí, Bangladec añára zaga diyé, Bangladecór añárattu cúkuriya gorá foribó, Bangladecolla, Bangladecór zonogonolla, Bangladec sorkarolla, Bangladecór gormentolla, beggúnolla añárattu cúkuriya gorá foribó. Añára zaga diyé, cúndor gorí raikké de yíanor mazé. Toi Bangladecór Mog bagi loiyóre Bangladecór sorkar loi tará uggúa óiye de, tará hotá goijjé de, tará eré faní kélai faijjé de. Yían añárattu honó thanathani gorón nan honó faida nái toó. Ére añárattu en uonin añárattu kiyólla hoó forer. Añárattu híin loi hoiyóre ki, añára ki hoiyóre foór feçai faijjum de? Añára ki hoiyóre manai faijjum de? Añára ki e decór security ola manúic óiye de? Niki añára e decór sorkar óiye de, añárattu híin hoó forer de? Híin ze decór hána hé decór mazé no hánibo, híin Bangladece no hánibo, Bangladece no guzoribo, añárattu guzoron honó faida nái toó. Añára hodún obuzá maincé kessú híin loi asó thanathani goríyóre Ruáingaré aró saf goríbolla aró ham gorí boi táke. Buijjó né, añára Ruáingar mazé ehón lidar beci ói giyói. Beggún lidar, beggún lidar ói giyói. Toi arekkán hotá, Bangladecór mazé bóle Mog bagire RSO ye át goríyóre fagarai de, faní kélaibálla ainné de. Óttor munafek ókkole munafek hotá ókkol hoó sá na. Zindigi bór endilla boiki ziki hotá hoói decán gura báñgi félai de félaiye, aziye ar zonoré hosúr ekkán tuli der. Nizor funor mazé gú ar zonor hotá gú sári du. Hoóde Mog bagi loi hoóde RSO loi hoóde Mog bagi loi uggúa óiyore hoóde Bangladecór mazé fagarai tará hoóde faní kélai de. Ére tará Mog bagir lidar ókkolore óttor munafek ókkol. Mog bagire RSO ye fagaraile 24 tarikor mazé zibá 5ta 30 minitor mazé zibá Mog bagi loiyóre RSO loiyóre zibá maramari soillé Bangladec simar mazé. Toi ítara gom óile ítara maramari kiyá solilo? Yían ekká gorí hoi aiccé de bazi ókkol. Ín kiyólla endilla munafik hotá ín no hoilé keén de? Ar zonor anzan done bála no óto. 24 tarikor mazé ze fáitto soillé, gura 12-13 zon Mog bagi. Sói mazé dekíba toó. Onnira gorí maijjé de yían, Mog bagire. Mane kuñtta mara hon maijjé de Mog bagire, kuñtta mara hon maijjé de RSO ye. Incállah, fottí din sole, tarárttu fáit no soler de no. Mane tura tura ari, toi ítara solilé yó, ítara hín bidi bidi gorí duniya no dahá de kiyólla hoilé. Añára hodún ehón suru ói giyói, añára girós óile añára ehón suru ói giyói. Ki añára de Arkan gura Mogore dite aiccí. Mog girós ói giyói, añára suru ói giyói, ki añára de Mog niya decót de aiccí, añára suru ói giyói, ehón Mog bagi girós ói giyói. Ki añára suruttú girós mara forer, hénguli suru suru mara forer, hé mari duwa. Buzí no farer bolla. Suruttú girós mara forer hénguli, suru gorí mara foribó, códori mari no farer girós óre. Ítara girós ói zalla, añára ehón suru ói giyói zalla. Monte ki sói girós óilam na añára. Toi tará de añárar búle de taráre dite aiccí. Toi ehón girós ói giyói, tará suru ói giyói añára. Tará te suru héngori mara foribó girós óre. Girós óre onno héngori suru suru mara foribó, héngori mara diyala. Toi entu ze Mog bagire ze mara ó maijjé, toi aijja zodi Mog bagile gom óito buli hoór, ítara Mog bagire Bangladecót fagarai ar faní kélaibálla ainné buli hoór. Toi maramari cúna ekká soillé. Tuáñra hodún goró nathok hámela hín buli táijjo bolla. Cúndor gorí soó na neçor mazé. Ki mara maijjé de Mog bagire cúndor gorí soó, kiyal gorí óre. 24 tarikor dinor 5ta bazi ór mamela soillé gura gónta háñsati. Añára soillé ar Mog bagi hozon aní moijjé cúndor gorí soó sai. Híndilla mara foribó. Sóigán mari, sóigán neçor mazé tulí loi gom lage. Saité gom lage, fúnte gom lage, gamá jozba aiyé. Ar hodún nathok gorí óre hon tulí dóu tará. Híndilla nathok. Untokkan, untokkan, untokkan. Hoóñtte cóñça hále giyé goijjíl, hoóñtte giya giyé goijjíl, bidi bidi loi zura di diyóre. Ítara sóbi ekkán loi buwá dite sór ekkán loi ítara no goré. Buijjó né? Ítara sóigán goré de, ítara na sóigán no goré. RSO re beci wal ekkán gorí de kiyólla hoó faro né bazi ókkol. RSO re maincé galgali gorér. Uite hoór, uite hoór, uite hoór, RSO supporter hom. Kiyá beggún foila dahati mazé goillé, goillé de, dahati mazé ekká supporter beci. Gomor mazé ekká supporter hom. Hár hamor mazé, bura hamor mazé manúic beci, bála hamor mazé hom. Toi RSO re engori maincé supporter no gorí baade yó, honó uggwá maincóre añáráre supporter no goré, maincóre zulum goijjé de asé né? Honó goré endilla pablik maincóre, ammá maincóre endilla zaiyóre tará zulum goijjé de nái, añáráre endilla kiyólla hoiyó, endilla kiyólla hoiyó, honó zulum goijjé de nái. Montor RSO r fuain óite kiyólla tuwai fiyai mari felaito, yar age dikká din tuwai mari felaito. Endilla kiyólla hoiyó, endilla kiyólla hoiyó, tuwai mari felaito. Montor ítalla hoóidde, Ze honó uggúa mujahéd hoóde íbaye nize keén gorí faribó, ze bordac gorí faribó, nizor gaar zulum óile bordac gorí faribó, ei manúic íba ham ammá thíki faribó. Endilla hoódde, añár usúndore 50 bosóror. Er age pablike sóbur no goré, pablike Bormá sorkar loi er uggúa cíz hísabe tará ham gorí no fare. Yá pablike túra mura lora ham sóbur goré de tará ham gorí fare. Te tará gaar zulum óile tará ki no goró, bodola no ló. Yíanoré beci wal keén gorí. Incállah tará ziti faribó, tará mumkin ham gorí faribó, den dahá zar. Kiyólla hoilé mujahédor maána ede din alekinor mazé goille hona, ze alekinor mazé goille hona, añára Rohingya, hona oinno decótta no. Toh, ó buza, fó buza goliyóre hodún ham goródde, héçe hodún no buze, fó buze, kessú torika no zane goliyóre hodún há há goródde, yían bole fó goródde. Onnoile só tuáñra. Mujahédor maána tará no zane yá. Mujahédor maána zainto tará maincóre zulum no goittó. Mujahéd hoóde íbattú jahédot giyé, onnoile cóhid ówa foribó, onnoile lorai mazé ziti ówa foribó. Yá ekkán hotá. Mujahédor maána óilde military. Military hoóde íbattú, military maána ki? Military maána ful. Ful hoóde íbattú kúcbu, kúcbu uçé de. Ful hoóde íbattú mane bac uçé de asé né? Ful hoóde íbattú kúcbu uçé de. Kúcbu íba pablikottú faa foribó. Añára zehán mazé RSO ba alekinor din ar fuain goille hín hé military. Military maána ful, ful maána fulottú kúcbu, kúcbu íba pablikottú faa foribó. Toi tará beggún ador goríbo de. Yáde alekinor mazé ziín goille, ítara ful, ful ói kiyólla, tará to fulottú bac uçér. Tarár bac maincé far. Ítalla tarár Allah dóngco gorédde. Ful hoóde íbattú kúcbu uçíle beggúne fúñibo de. Bac uçíle honó honó fúñibo ná? Ful íbattú kúcbu uçíle beggúne fúño de. Ítalla bazi ókkol, bac no uçó ham goró, kúcbu uçó ham gorí goró. Bac uçíle honóke dei no faribó. Kúcbu uçá foribó, ful hoóde íbattú kúcbu óile beggúne fúñibo de. Toi beggúne support goríbo de. Incállah yían añára ítalla RSO re beci welcome gorí de. Tará gaar zulum óile tará ar zonor zulum no goré de yían Allah. Yían bodola no ló de yían Allah. Ítara faribó de. Musolman olla ham gorí ar honóke no faribó. Yá, hálga alekinor mazé neta de hóraf tarár. Neta asé de añárar decótta no to, íba óilde oinno decótta. Te neta hóraf óile tarár cákir goran no óibo na. Ítalla yá faribó incállah dua ekká. Tará neta dame yá hái giyé, dóra hái giyé goi. Yá asé de beggún Rohingya de, yá incállah de yá ham goille yá faribó. Beggún ettefak ói ham goille cúndor bála gorí gorí faribó. Zer bade zeman dóra hái giyé goi, ei ham cúru óile yá cúndor gorí gorí faribó de. Incállah beggúne dua goró, beggúne uggúa ham goríbolla. Beggúne cúndor ata urolla, ó huzur diye dua gorá bále baijje baijje maincóre dua goráiyo. Ki honóke sóiyi gorí dua goijjé de, beggúne boddua goijjé de mone mone. Ende muúntu át tuli roiyé de. Tohón añára foila di de hora, yá aiccé de biri. Biri dikkán beggúne dekó de, duniyai dahái de biri di de yián. Beggúnore biri di de. Kuñta kuñtore dekón gorí biri di no dekó. Ítare somala biçain no, namaz ta somala biçain no, híndilla gorí baijje lula gorí félaiye. Hín ite zano de, tuáñra no zano de, tuáñra no hó gorí rago, amar sóbi lule duñrot de. Ítarar uore ki bata solo de te hoi fare monta. Tuáñra no buzor. Te eto uzor diba, eto tar uore sawab óibo kiya? Beci zulum gorí félaiye, ín Allah bordac di, Allah bordac goijjé de kiyólla hoilé Allah zalimore Allah mouka de. Allah zedin than dibo, hedin meçi bóut uçí de foribo. Meçi bóut ekkán uçí de aiccé de. Ede Borma sorkar loi uggúa ham goijjé añárare. Duniyar mazé terrorist banai añára decót dafai Borma sorkar loi uggúa ore. Aijja Borma sorkar zeén Arkanottu dai goi, te aste gorí Arkanottu Bangladec farai goi. Te eçe har, hattú ki matár dhamag nai né, beggúnottu matár dhamag asé, to tará sómoillé hone, raikké hone, eto kolo fán. Toi taré faillé hone, hábai hone, Ruáingaré zulum hone goré, ei beggún duniyat beggúnottu matá asé to. Beggúne tará sómoillé de beggún Borma sorkare. Zedin Borma sorkar Arkanottu giyé goi, te aste gorí Bangladec farai goi. Andor beggúnor matár dhamag asé, beggúne báfi só. Buijjó né bazi ól? Eçe hone gottú ki ki hoó no foribó, uti dahá, uti dahá ainné, uti dahá ainné, tsunami hotá, hoddúr no hoó no foribó. Ebe song gorí hoilé hoppara zaibo, zedin Borma sorkar military neeli giyé goi, ite aste gorí Bangladec farai giyé. Ite moksud ziyán accíl, Borma sorkar tele moksud ziyán goijjíl, fura ói giyé. Arkanottu Ruáingaré dahá bolla moksud goijjíl, moksud ói giyé, moksud fura ói giyé. Añára Bormar mazé adi fúnnilam. Abu Ahmod bóle dine dine Rengun zai de, e fare ttu lukit asé bóle. Allar nobir uddú Allah lukit asé no de, Allar nobir uddú Allah gaibi hotá no de. Nauzubillah, zedin Allar nobir tor bicoy de niki? Te lukit asíl né no, taré Borma sorkare loi zaito de. Taré ei zaibar somot agottú fún gorí hoó dito, gañthir mazé. Añára aiyí tuáñra ki gorí agole dekko, engole tará fiddi táki to, te aste gorí zaito motorsaikol loi. Ó mare, tarare hoóde giya, hoóde giya Abu Ahmod hoóde lukit asé to, Abu Ahmod hoóde gungiya na, hoóde gungiya mare tará hoóde añdá gorí félai de. Duniyair mazé añárar koum hoddúr elóm sára zalla iín buzí no faribó. Allah beggúnore buzíbolla buli toufik douk. Ar cúkuriya beggúnore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.